nangeziyobisi zizinto nazo ezithande ukunyuka kwakunye neemedas zethu, kodwa ke zingenyukanga kakhulu ukudlula kangako, kodwa zizinto ezithe gqolo zimane ziripotwa. Okay, Nkosi kakhulu ke Captain, asikakuboni thina ngaphandle noba ungalayita ikhamera ngaphandle kokuba uthi kule ndawo kuyo asikwazi ukubona. Captain, namhlanje ndifuna ke sijonge futhi ke sifake isikolo kubantu abatsha bamamele ngeli xesha. Siyazi uba ke ziyazixhaphaka ke nezenzo ezibuhlungu zokudlwengulwa nokuxhatshazwa ngokwesini, especially ke amanina nabantwana. Sifuna ke ngokukwazi nokufundisa ke phofu ke amanina amamele ngeli xesha nabantu ke abachaphazelekayo nabantu abangootata siyabaquka. Uyiripota njani ikheyisi ye-rape? Zeziphi izinto neziteps efuneka uzithabathe xa uyoripota ikheyisi ye-rape ukuze bungqina bungalahleki? Enkosi kakhulu msasazi. Okokuqala, ityala lokudlwengula ahlukanga kumanye amatyala, masiqale nje kuloo ndawo. Kodwa ke umahluko nje kuwo kukubana ukuba uthe walixhoba lokudlwengula, into yokuqala funeka uzazi into yokokubana awuhlambanga, ukwenzela uba ubungqina obu bufumaneke busefresh. Kodwa ke ingathi loo nto xa uhlambile ngenxa yokungazi akukho nto, ityala alivulwa kwaye liyaphandwa, kuba kaloku kuba nzima kona, kodwa ke akude kungabanjwa mntu ngenxa yento yobana uhlambile. Andifuni ke ugxininisa kwento yobana funeka ube libe liyavulwa ityala lakho, kufuneka ube awuhlambanga. Ndifuna nje uyazi into yobana kodwa okona kuthi kuye kube lula kakhulu ukuphanda ukuthi xa uthe wafumana waba lixhoba ungahlambi, uhambe uye emapoliseni kwangoko, ukwenzela into yokokubana laa ncindi kuzawuthathwa yonke izinto ezingathi zikhokhelele into yobana kube kubanjwa umrhanelwa. Zininzi ke izinto ezibangela into yokokubana ube ungafumaneka msinya umenzi wobubi, kuba kaloku ngokuhlamba kwakho kwa izinto ezi bezincamathelene, umzekelo mandithi uboya obu, ingayenye yezinto ezingabangela ukubana mawube uyabandakanyeka kwisithyolo onyana unaso. Yiloo nto ke sigqinisisa into yobana eyona nto ibalulekileyo into yobana xa ngabana uthe walixhoba, into yokuqala mawungayenzi kukuhlamba. Kodwa singayibetheleli into yobana xa uhlambile akukho nto iza kwenzeka. Uphando luzawuza nokuba kodwa lizawuthatha ithuba elide lona, because ilantuka i-information eninzi seyemkile apha kuwe emzimbeni. Okay, Nkosi kakhulu ke Captain, zawubaleka ndiye phaa kwintengiso. Xa sibuya ndicela nje usixhubele kumcimbi wokokuba umntu xa egrogrisiwe ke ngokwathiwa uzungathethi, ngeyiphi indlela ekhuselekileyo yokwazisa amapolisa okanye ukufumana uncedo xa kufikelele kwithuba lokokuba agrogriswe yena, kutshiwo ke kuthiwa uzungayithethi le into eyenzekileyo. Kodwa ke masibaleke siqale phaa kwintengiso, sive ke ngosuku lwanamhlanje kuthiwane kweli cala. Mphulaphula sincokola ke noCaptain namhla ndleleni apha sifundisa ke umntu omtsha ngendlela yokuripota ke ikheyisi yodlwengulo kwanye nabani na omamele ngeli xesha kuquka ke ne-sexual assault. Masiyenga uSpar ukunika ithuba lokokuba ube yinxalenye yabo baxhamlayo ku-1 billion ye-savings akwaSpar. Zitapulele kumaxabiso afikelelekayo afana necombo ye-10 kg ye-Spar cake wheat flour, i-10 kg ye-super maize meal kwakunye ne-10 kg ye-Spar refined white sugar, zonke ezi nge-450. I-Nescafe Coffee value pack nge-R109.99, i-Spar French or chicken peloni nge-R49.99, okanye uyipwele ngokuzifumanela i-3 kg ye-Sunlight 5-in-1 hand washing powder nge-R79.99. Fumana oku nokuninzi kwaSpar kusukela nge-2nd debe yi-6 ka-April koSpar baseMpuma Koloni kuphela. Sebenzisa i-rewards card yakho ufumane ukonga, ukuphumelela nokuninzi kwaSpar. That's why we shop at Spar. Alright, Nkosi kakhulu ke kwintengiso, siyabulela. Captain, masibuyele kuwe ke sive kumntu ogrogrisiweyo ke ngoku ngeyiphi indlela ekhuselekileyo anokufikelela kuni afumane noncedo. Msasazi, njengoba mandiqale ndithi ezona cases ziba khona kakhulu ezokugrogriswa zokubana ungaripoti ebantwini, ikankumbi xa ngabana uthe walixhoba kulowo uzalana naye. Ivame kakhulu kubantu abazalana naye into yokokubana babe bayagrogrisana ngokuthi ungandixeli, ingakumbi
kubantwana abancinci aba-underage. Umntana ufumaniseka into yobana uhlukumezeka yaphinda-phinda le nto qho ethreatenishwa esithi angaripotwa. Kodwa ke siye sithi apha ekugrogrisweni kwakho okubalulekileyo into yobana nokuba uba ngabana kusefemelini, mandenze umzekelo, ngumntu wefemeli owenza loo nto kuwe, khawukrwexe noba kulapha kwammelwane, kuba kumaxesha amaninzi uye umntu ufumaniseke into yobana akathembeki ngoku seliripota ixhoba mhlawumbi isithi umntana ngumalume lo okanye ngubhuti lo okanye ngutata lo undenzele nto, mhlawumbi isihlobo eso sithi nothi ubhuti, nothi umyeni, nothi zonke ezo zinto ezo. Kodwa ke khawube nomntu omtrustayo apha ekuhlaleni, kuba kaloku mhlawumbi yenzeka le nto okude ne-police station, ukwenzela uba umntu wasekuhlaleni yena okanye noba uba ngumntana esikolo, utishala esikolweni ukhawuleze umhlebele into yobana ikhona into eyenzekayo kuwe, ungathuli ithuba elide. Kuyenzeka ke msasazi into yokubana ngamanye amaxesha ufumanisa ubana ngokoyika kumntu kude kuvele isiqhamo umntu ade emithela kwimeko enjalo, izawuthi xa seyivela ke ngoku athi hayi wayendigrogrisile. Kodwa bakhona abantu abakungqongileyo onoripota kuyo. Siyayikhuthaza kakhulu into yobana sukuthula ngenxa yoba ugrogrisiwe ngulo lapha endlini okanye ngumntu okwaziyo, yiba nomntu nje omhlebelayo othi kwenzeke oku noku noku kum, usogqiba ube ngathi khange uripote. Okay, kokugqibela nje Kapteni, ndiyayazi into yoba mhlawumbi zinganganyaniseki ke ezi ndaba ndiza nazo, kodwa ke khawusiphe nawe namaqhinga owaziyo. Kukho izinto ezithi xa usehlelwa zizinto ezinjalo ithi hlasa ifowuni yakho ufane urikhode okanye uyicofe idayele noba ifowunele bani. Okwesibini kuthiwa yiba nako ukumbamba, especially xa ungumntu onenzipho, kwenzela uba intsila yakhe okanye kubekho izinto ezifumaneka apha kwinzipho. Ingangamaqhinga lawo okubangela uba ke umrhanelwa akwazi ufumaneka. Athini amanye amaqhinga? Le nto bendiyithethile msasazi ethi xa ngabana uthe wafumana into yokokubana ube ulixhoba, yenye yezinto engabangela into yokokubana ubungqina bukhawuleze bufumaneke, into yokokubana noba yintoni ethi yabambelela kuye okanye kuwe yasondela kuye yena akazuyicinga. Umzekelo, njengokubana kuye kutshiwo uqala emlonyeni, izipesimeni ezithathwayo phaa emlonyeni kuwe, yonke laa nto ithathwayo kuwe ingabubungqina obukhokelela into yobana makabanjwe. Yile nto siyikhuthazayo ke into yobana eyona nto ibalulekileyo into yobana xa ngabana ulixhoba sukuhlamba, because ininzi into engafumaneka apha kuwe angayiqondi yena umrhanelwa into yobana obu bungqina bubungqina obungasetyenziswa enkundleni, abuthathele light. Umzekelo, le nto ithethayo yenzipho, because kaloku xa kusekele into phaa ezinzipheni yinto engabangela into yobana kube nyhani ubungqina buyafumaneka. Kodwa ke andiyiphikisi, ndingenayo ingqina ke, asike sizifumane izinto ezinjalo, but ke abantu mhlawumbi ngayenye yezinto, kodwa okubalulekileyo kokangakuhlambi. Nkosi kakhulu Kapteni. Amazwi wokugqibela ngale ncoko sincokola ngayo namhlanje nje, ukuxhobisa abantu. Msasazi, ndiyafuna uxhobisa abantu, ingakumbi abantu abatsha, ingakumbi abantwana abangamantombazana kwiindawo esithi sonwabe kuzo. Asithi masingonwabi, kodwa masizilumkele kwiindawo esonwaba kuzo, masibalumkele abantu abasinika ii-offers. Umzekelo, uya kwindawo yolonwabo ethaveni, ufika awunayo nesenti, kodwa kubekho umntu oferishayo ngokubana uza kuthengela something. Yazi into yokubana in turn funeka uyibhatale laa nto. And okwesibini, masithi xa ngabana siziva into yokokubana singabantu abangoosisi uva noko ngoku izinga ipercentage iye isenyuka, khawuzixebe mani, uhambe. Futhi ke ungahambi wedwa, uhambe nomntu omthembileyo, ungahambi nomntu othi hayi ndiza kukhapha. Ziziganeko ke esizifumanayo ezi, ngakumbi elutsheni. Kodwa singenawuthi singamapolisa sithi hayi sukuhamba ebusuku, hayi suhambe into ethile endaweni ethile, kodwa siyakulumkisa uba kwindawo ethile oyibonayo uba inobungozi zama ukuyiphepha okanye ungahambi yodwa. Zizinto esizifumanayo ke kwiindawo zolonwabo. Ufumaniseke ngoku msasazi into yobana
yenzekile ke loo nto, awazi nokubana yenzeke kubani, ibisenziwa ngubani, awuzazi noba bukutheni. Xa ngabana sonwabile, masonwabe ngokomlinganiselo othile, singedluleli. Xa uziva uba noko ipercentage iyenyuka, zama ukuziqoqosha because kubi phandle apha, msasazi. Captain, masibulele ngexesha lakho. Sinethemba ukuncokola kunye nawe kumncedile umntu ngosuku lanamhlanje yaye iziganeko zikumila kunje zizawukwehla kwiingingqi zethu. Enkosi, msasazi. All right. Nkosi kakhulu ke mphulaphwa sekhaya besincokola ke noCaptain namhla ndleleni